La statue, elle n'est plus là. Ça ne doit fonctionner que la nuit. Je reviendrai quand elle sera tombée. Un autre prétendant. J'espère que tu seras plus distrayant que le précédent. Par les dieux! La statue est vivante! Je ne suis pas une statue, mon enfant. Si tu es incapable d'appréhender ce qui se trouve devant toi, comment pourrais-tu me divertir? Qu'est-ce que tu es? Le Sphinx, gardien de la vérité et du savoir. Qu'est-ce que tu fais ici? Les dieux m'ont chargé de protéger quelque chose, et depuis je m'acquitte de cette tâche. Je suis là pour une autre raison. Oh, alors dis-moi, petit, que fais-tu ici? Tu protèges un objet doté d'un grand pouvoir. On m'a demandé de le rapporter à sa vraie place. C'est une très noble cause. Hélas. Je ne peux accéder à ta requête. Il y a trop en jeu. Je ne partirai pas sans. Le pouvoir que je garde n'est pas pour les esprits faibles. Je serai de taille. On doit être prêt à tout risquer pour acquérir le savoir. Si tu réponds avec sagesse à mes questions, tu t'en montreras digne. De moi, certains veulent se cacher. D'autres veulent me tromper. Mais on ne peut m'échapper. Mon nom, tu peux tâcher de deviner, mais tu le sauras quand je viendrai te réclamer. La mort. Bien joué, mortel. Je vis, mais sans souffle. Je suis aussi froid, vivant que mort. Je n'ai jamais soif, mais je bois sans cesse. Tu es un poisson. Tu es perspicace. Qu'est-ce qui n'est jamais immobile et ne se repose jamais? Va en silence de pic en pic, ne marche, ne court, ni ne trotte, et marque son absence par la fraîcheur. C'est le soleil. Ta perspicacité t'honore. Tu es intéressant, je l'admets. Maintenant, rassemble ce que tu as appris et touche les symboles qui reflètent tes choix.